Мейірімді көзіңнен, даналық сөзіңнен, жаныңның жылуын сеземін. Үйрендім өзіңнен, оқуды төзімен, үміттің ақталар сенемін. Ардақты ұстазым, өзіңе ұқсадым, қолыма әліппе ұстаным. Ардақты ұстазым, өзіңнен қыш жаза, нәр алып бәлімді ұштадым. Осынау әлімде, бәрі де, бәрі де, өтеді ұстазың алдынан. Есейіп кетікте, бейікке жетікте, ардақты ұстазы ұмытпан. Ардақты ұстазым, өзіңе ұқсадым, қолыма әліппе ұстадым.